Good morning guys, mamahaw. Oh, happy birthday, 59. Ano yung birthday, oh. Ano? Hotdog. Hotdog. Hotdog og longganisa. Inamos. Morning. Oh, nagwapa sa senyora guys. I'm look 59 guys. Char. Akong pamangkin guys, oh. Hello, may buntag. Kaon sa senyora guys, ha. Magkinamot na siya guys, eh. Mga na yung mga birthday. Nung ganisa, butangan na yun, oh. Namos. Mahaw. Yan, ambak na yun. Atat sa ero. Mahaw guys. Kaon sa ka, bye for now.